Канаш районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт ялӗнчи шывра карп йышши пулӑсем 5000 ытла вилнӗ. Халӗ унта тӗпчев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Етӗрне районӗнчи Кӑкшӑм ялӗнче пурӑнакансем те кӳлӗре вилнӗ пулӑсем курсан пысӑк шӑв-шав ҫӗкленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса лару-тӑрӑва тӗпчерӗ. Кӳлӗри пулӑсем мӗншӗн вилнипе кӑсӑкланчӗ. Ку видеона ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Кӑкшӑм ялӗнче пурӑнакансем тунӑ. Шыв ҫийӗ карп пуллипе витӗннӗ. Пӗр шутласан, пуҫтар та кӑнтӑр апачӗ хатӗрле. Анчах та савӑнмалли ҫук иккен, пулӑсем вилнӗ. Кӳлӗ пысӑк мар, тарӑн мар, ҫур гектар лаптӑкӗ. Тарӑнӑшӗ метртан пуҫласа 3 метр таран. Шыв килсе тӑмасть, кунта ҫӑлкуҫсем ҫук. Ҫуркунне ытларах тулать ӗнтӗ. Кунта ҫӗр пулӑ ытларах ӗнер тупрӑмӑр, нумай мар вӑл. Кунта тӗрлӗ тӗслӗ шӗвексем юхса тухмаҫҫӗ. Кӳлӗ ял варринче, халӑх пӑхсах тӑрать ӑна. Татьяна Григорьева Кӑкшӑм ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ача чухне вӗсем кӳлӗре шыва кӗрсе савӑннӑ. Ун хӗрринче вӑлтапа ларнӑ. Хӑйӗн ачалӑхӗнче пулӑсем пысӑк йышпа вилнине астумасть вӑл. Кун пекки юлашки ҫулсенче ҫеҫ палӑра пуҫланӑ. Ну, унта малтан та пулса ун пек положени. Кӳлӗ вӑл тарӑн мар та, ҫавӑнпа та, может, вилеҫҫӗ. Сывлӑш ҫитмест. Пулӑсем мӗншӗн вилнине хальлӗхе татса калама ҫук. Ял ҫыннисен шучӗпе кӳлле таса шыв юхса кӗмест. Кунта кӗркуннехи ҫулҫӑсем те чылай пуҫтарӑннӑ. Ҫитменнине кӳлле пӑрта витсе хунӑ, унта сывлӑш кӗмен. Ку тӗп сӑлтавсенчен пӗри. Экспертиза тӗпчевӗ пӗр эрнерен паллӑ пулать. Специалистсем лару-тӑрӑва туллин уҫӑмлатса парӗҫ. Чӑваш Ен наци куравӗ хыпара куҫран вӗҫертмӗ.